Hello Dun sana Sadonyo, bertemu balik udah boleh. Nah, di videoku udah akan membahas tentang Gadi Minang. Jadi, kapatang udah mencari di sosmed tentang Gadi Minang menurut adai. Ada yang udah setuju, dan ada pula yang udah indah setuju. Jadi, ada 5 macam baranggai Gadi Minang. Apa saja tuh? Nah, ikonnya. Yang pertama, Gadi Ramo-Ramo. Gadi Ramo-Ramo ko sanggai sopan, tahu jo adai. Gadi ko manggece manis sanggai. Indak namua menyinggung orang. Ikolah baranggai yang paling rancak, yang harus ditiru dek Gadi Minang. Dan kedua, Gadi Anai-Anai. Gadi Anai-Anai ko indak punya prinsip. Suku maikwi antren tanpa berpikir elo beruaknya. Elo beruaknya, pelin-pelan, suku menyeru orang, dan amua diajak-ajak melakukan yang beruak. Dan ketiga, Gadi Barau-Barau. Gadi Barau-Barau ko suaranya kare, indak berampun. Kalau nyo manggece, sakit jantung awak manganannya. Kalau galak, tak bahak-bahak. Terus suku Bagunjiang manggece asa kamalantong. Kalau lah Bagunjiang, mambu udah takkan ada kumpulan beruang di tiang listrik. Dan ka ampe Gadi Lawah-Lawah. Gadi Lawah-Lawah ko matre. Pangganannya pitih ka pitih saja. Suku mencari yang tuang dari orang lain, suku nan perai. Kalau bakawan orang, kawannya marasai membayar. Terus suku Bautang, kalau ditagi, inyo hilang. Dan kalimo, Gadi Layang-Layang. Gadi Layang-Layang ko suku Malala. Indak namua di rumah. Pangganannya berjalan darui. Suku nongkrong indak tahu waktu. Karajo di rumah tabangkalai. Bapiti ndak bapiti, yang penting raun darui. Nah, itu nyo 5 baranggai Gadi Minang. Tapi sedonyo bukan menurut udah. Ada yang udah setuju, ada yang indah. Selama udah tinggal di Minangko, yang paling udah temui adalah Gadi Ramo-Ramo, yang elo dan sopan. Ba'a menurut dun sana sedonyo. Gadi Minang tipe yang ma dun sana kini. Dan bagi yang laki-laki, Gadi Minang yang ma yang acu dun sana temui. Jawab di komen bawah yo. Sampai jumpa.